Ткъа воккхачу стага кхаъ боккхуш дийцинарг шуна а хазийта лаьа. 92-гӀа шо ду и тхо хьаьжийн цӀа дахана зама. Цига хьаьжийн цӀахь Ӏийна цӀа даьхкина ду тхо. ЦӀа даьхкинчул тӀаьхьа гӀеххьа ши-кхо бутт баьлла зама яра иза. ГӀан ду суна гуш, гӀенах ду и. Юха со гӀенах Минехь ву. И Мина вайна ма-хаъара, иштта малх кхетта, серла екъа меттиг ма ю иза. Иштта оцу арахьа майданахь кхоъ-йиъ чӀуг хевшина нах бу, хезна суна иштта, пайхамар ву, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, вагӀаш аьлла. Парт аьлла со хьала ма эккха, суна гур вац те иза аьлла. Иштта геннахь вагӀаш стаг ву, еха тӀеюьйхина, стигалан басахь иштта серло а, сийна а йолуш, оба елахь а иштта еха хӀума ю. Суна цуьнан дуьхьал сан бӀаьрго хьа а лаьцна, хаза а делла, сан бӀаьрг кхетта меттиг аьтту агӀор хьан лаг ду цуьнан. Делахь ма хаза лаг ду цуьнан аьлла, ийтар дина суна. Лекха а вац иза, лохо а вац иза. ГӀеххьа вуткъа стаг ву иза. Акха вагӀа-вагӀаш, и хӀинца-м хьан вагӀаш ву иза бохуш, оцунах шовкъ хилла вега а веш, лаьтташ ву со. Оцу хьалхарчу чӀагарна тӀекхечий. И нах хьала а хьийзаш, Ӏадда Ӏа хевшина Ӏий уьш. Царна тӀехваьлла и хьан вагӀаш ву. Оцунах и цхьа ца тайна, пайхамар, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, шайна тӀе хӀоьттина шехь, хьала ца гӀевттинчу оцу нахах цецваьлла, ас: «АстагӀфируллахӀ», – элира. Догахь генахь воллушехь, цунна и хезна. Хаза а хезна, соьга хьа а хьаьжна, нийсса суна тӀе а веана, и «АстагӀфируллахӀ» хӀунда элира ахь? Элира соьга. Уй дера эли, бах ас, тхан къам, эли ас. Тхан къам хьан цӀе яьккхича хьалагӀоттуш ду. Хьо ван а веана, шайна тӀе хӀоьттина шехь, хьала ца гӀаьттинчу оцу нахах цецваьлла-кх со, эли ас. Цо соьга элира, сан юьхь тӀе юьхь таӀийна, хьо мича къомо ву аьлла. Со нахчо ву, нахчийн къомо ву аьлла. Суна иштта дег тӀе пӀелг тоху, шу нахчий дуй? Элира цо, шу нахчий. Иштта нийсса лаьтташ ши куьг охьа а хецна волу сан ший куьг хьа а лоцуш, ас иштта мера къовлур долуш ду хьуна аьлла, къевллина мера а веллина, хьала а айина. Цо хьала айинчохь самаваьлла аса.